Билигин ханан да ардах сибикитэ баара биллибэт кураан куйаас күннэргэ быыл суолга хамсаабакка халҕаһалыы турар. Манныкка суолга быһылаан тахсыбатын туһугар от ыйын 12 күнүттэн ГАИ үлэһиттэрэ улахан айан аартыгар рейдэҕэ күннэтэ тахсаллар. Водительскую регистрация страховка. Таһыттан көрөргө нарушитель пункта 2.1 да, ол эбэтэр кургун илмэкэ айаннаан кэлдим. Кургун үһү Айан дрон да Отон суолга араһынан буолан сөп. Биһигини албынныыр диэн бэтэрээнэн сөп тон. Дьылҕа хаан ыйааҕа тургутан кэлиитигэр кэллэҕинэ он албынныыр хаттарда. Суол быраабылатын кэһиигэ биир үксүн айанньыттар курдарын иилиммэттэр, фараларын холбооботтор уонна ыксаан утары суолга тахсан биэрэллэр. Сыыһабыт диэн өрөмүөммүтэ кэппэккэ олорор. Дьукка бары да. Антон дьукка бары Полицияны көрөн баран биирдэ кэттибит. Дьиҥинэн суоппар пассажирдар контроллуохтаах бу техникаҕа олордон пассажир таһар эбит буоллаҕына кини пассажира куру илиннэрин суол быраабылын тутуһарын ирдиэхтээх хайаан даҕаны. Оттон сөптөөх эппиэтинэһэ үһүгэллэр суоппардар онно пассажир холобура пассажир курун илимэтэх түгэнигэр кини эмиэ бэйэтигэр административный эппиэтинэс баар. ГАИ инспектордарын сэргэ участковайдар уонна гостехнадзор үлэһитэ хонтуруолга сылдьаллар. Участковай ГАИ үлэһитин үгүс эбээһинэһин толорор бырааптаах уонна эбээһинэстээх эбит. Холобура бу тахан үлээтибит дии. Бу ВАЗикка холобура бу билигин икки икки оҕолосто сылдьар. Уонна туга суох. Детскэй ирдэнэр кресло суох. Холобура ДТП буолар түгэнигэр бу оҕолор оччоҕуна эчэйиилэр улахан буолуон сөп. Оттон бу томполоон иһэр суоппар массыынатыгар такси буоларын биллэрэр бэлиэлэрэ суоҕунан сэмэлэннэ. Маны сэргэ от үлэтэ үгэннээн турарынан, хаарбах туох да докумуона суох техникэнэн айан элбээбит. Техника барда докумуоннаах буолуохтаах, кэмигэр техническэй көрүүнү ааһыахтаах, страховкалаах буолуохтаах уонна уруулга хайаан даҕаны бу аналлаах үөрэҕи ааспыт суоппар уонна ол машинист олоруохтаах хайаан даҕаны. Айаммыт алгыстаах олохпут чөл буоларын туһугар бары ирдэбиллэри тутуһан айан суолун тутуохха. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.